Iti baet gagayem ken kabsat iti intayo pan nakapasar iti pandemya dulot pelaeng iti COVID-19 ket dua atawen iti haan tayong naimas wenno daytoy ket senelebraran anaimbag iti Christmas. Ngem iti kadagiti agundaway mga ka-JCQ ket kanya-kanya dagiti kalugaran tayo iti probinsya nga Ilocos Norte iti panangipan panagdekorar kadagiti mangipakita nga iti Christmas ket dandanin umadanin mga ka-JCQ. Pinadas ti JCQ Online TV Channel iti nagrekurida iti siyudad ti Lawag kasangwanan ti bare months ket addan dagiti pada tayo nga Ilocano ang nagipan ti Christmas decorations kang runaan na iti Christmas lights asigon kadakwada ket mangipakita ati Paskwa ket dandani manen intayo selebraran. Sapay na ko makinaampo ta napintas dahito nga Christmas tayo manen nga sumarunon ket ti makunak lang sapay na ko mata naragsak tayo amin kapsat ti meaning na ket ko panagiinayat pinagbibigay ti regalo ken pinagpapasensya dagiti nakabasol kada tayo ket kailangan ket pakawalan tayo dagiti nagbasol kada tayo ken love ti kasapulan. Christmas is love. Para sa akin pagbibigayan, pagpapatawad, pagmamahalan. Magpe-prepare na po tayo kung may marami tayong mga inaanak, iba ganun. Paggagastusan, so narod sir. Ma'am, sa ngayon, may mga Christmas decorations na kayo, lalo-lalo na sa business ninyo. So, anong ibig sabihin ng Christmas lights? Para lumiwanag yung buhay namin. Ganun lang po. Para masaya lang. Christmas spirit din naman yan, di ba? Mahilig po ba kayo sa mga ganyan na Christmas decorations po? Depende pag masaya ako. Pag hindi masaya, walang Christmas lights? Hindi pang paganda talaga yan ng ilaw, no? Okay. Karamihan naman ganyan lang ang nasa bahay, Christmas light. Iti karayto ngayon tayo panang celebrar iti Christmas. Iti karayto atawen 2022 mga kaibigan. Ibuhos tayo kuma iti panagiinayat. Iwaksi iti gurang-gura. Tapno digas sa mga kaibigan na pintas iti intayo panang pasangbay iti tawen 2023. Naimbag nga orasyo amin asa nga pada.